Үөһээ Бүлүү улууһун урбаанньыттарын бастакы форума сүрүн сыала улуус урбаанньыттарын түмэн туох кыһалҕалаахтарын, урбаан сайдарыгар туох саҥаны киллэриэххэ сөбүн дьүүллэһии буолар. Сүрүннээн урбаанньыттары нолуок боппуруостара долгутар. Холобур, саҥа саҕалаан эрэр урбаанньыт Семен Федоров бэйэтин сайдыытыгар туһалаах сүбэлэри ылла. Кумаахы волокитата өттүтүнэн элбэҕи билиэхпин баарым. Тоҕо диэтэр мин как-никак эдэрбин, хаһан даҕаны налоговый үлэлээбэтэҕим, финансист да буолтахпын, туох да буолтахпын, боростуой киһи буоллаҕым дии. Ол эрэн үөрүйэхтээх урбаанньыттар кыһалҕалара эмиэ элбэх. Холобур, 25 көс ыраах сытар саамай кытыы, Туобуйа нэһилиэгин бородууктанан хааччыйар урбаанньыт кыһалҕаларын маннык этэр. Сүрүн ыарахаттар ити туохха суоҕар көрсөбүт. Кыһыҥҥы эрэ суолунан холобур бу табаарбытын аҕалабыт. Сүрүн кыһалҕабыт ити онон ыраахпыт бэт буолан кредит өттүгэр туохтуу иликпин, тиксэ иликпин. Форум кыттыылааҕа Степан Иванович тыа сиригэр урбаан ханнык оҥорон таһаарыы көрүҥнэрин сайыннарыахха сөбүн, бэйэтэ туох көрүүлэрдээҕин урбаанньыттарга этиилэрин киллэрдэ. Электрическэй иин талкы оҥорон, хооманы имитэн таҥас оҥорорбут эбитэ буоллар, тирии таҥаһы да кэтиэхпитин сөп этэ. Ат тэрилин оҥоруохха наада. Холобура, ат ыҥыырын даҕаны миэстэтигэр сөптөөххүн оҥоруохха сөп, ас сыарҕатын да оҥоруохха сөп, ат дууҕатын игин манныктары миэстэтигэр оҥорор оҥоруунан дьарыктанан дьарыктанар предпринимателлэр баар буолаллар эбит буоллар. Тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар тэриллиилээх хаһаайыстыбаларга туһунан төгүрүк остуол тэриллэн үүт туттарааччыларга 2020 сылга туох саҥа киириэхтээҕин тула дьүүллэстилэр. Кинилэрин тириэргир боппуруостарын көрөммүт пенсионный фонда, социальное страхование, Роспотребнадзор, ветеринарное управление начальниктара, руководителлэрэ кэлэн сөптөөх боппуруостары онно эппиэт ыланнар оттон бу тэрээһин үчүгэйдик барда диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Форум иккис күнүгэр маастар-кылаастар буолуохтара, тэрээһини бастыҥ урбаанньыт күрэх түмүктүөҕэ. Евгения Барахов, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.